En berdad, tur e personanan cu ta paga online via nan banco, DIMP ta pidi nan pa haci un peticion pa nan por ricibi nan recibo di pago oficial, esun di Departamento di Impuesto mes. Y esey ta algo cu nos ta bin haciendo un par di aña caba y e ta conta tanto pa comerciantenan como pa personanan priva. Pakico nos a introduci e sistema akinan? Pasobra den transcurso di añanan nos ta mira cu e cantidad di numbernan cu nos tin ta hopi halto. Y dado momento hopi hopi persona tawata acudi na nos oficinanan pa haci nan pago di impuesto y kisas pa bo por corda e cantidad di personanan cu rijnan sumamente largo pafo kinan cu ta krul hasta bay den parking lot, di personanan cu tawata para den solo oranan largo. Anto nos a introduci ora of start un campaña pa preferibel nos paga e impuesto via banco. Paso nos banconan ta ofrece un sistema di pago cu ta sigur y mientras tanto Departamento di Impuesto tambe a cera cu, ban bisa, colaboracion cu e banconan, cu cuatro banco sigur, sorry, cu tres banco, Aruba Bank, CMB y Banco di Caribe, caminda cu e persona ta haci su pago durante dia y e mesun anochi e data ta drenta den nos sistemanan do via un conexion special y asina nos ta registra e pagonan mesora den nos sistema. Nan cu tin mester urgente cu nan di nan kwitantie, nan por yega cerca un di nos caheronan y nan ta mustra nos e zaaknummer, dus e number di nan peticion, y nos ta duna nan e recibo mesora via un cahero, pero esey ta personalmente. Esaki no ta obligatorio si. Esaki ta algo cu si e persona ta desea por pasa na un di nos oficinanan. Mientras tanto, nos administracion ta keda, e proceso ta continua igual. Nos ta keda wak prome e historia di e persona y nos ta procesa e kwitantie y manda nan via mail. Awor cu nos ta evaluando pa y nos ta bezig test tambe kico nos lo por haci pa acelera e proceso aki, pa asina cliente por haya nan kwitantie mas lihe posibel. So nos ta comprende cu polis ta pidi e kwitantie di DIMP. Polis no ta bay wak e recibo di banco. Y e ta comprendibel, pasobra no pasobra cu den recibo di banco ta menciona 2026, si e persona tin debe, por ta cu nos no a registra e pago e riba 2026. Dus esey ta e parti loke nos ta den awor akinan y nos a ricibi un cantidad bastante grandi di peticionnan pa e kwitantie y pesey nos a cera un ekipo pa traha 100% riba nan. Minda cu algo traha di carton of e un sticker of hasta nos a mira cu nan ta hasta falsifica e number cu plachi di metal. Nos ta reconoce mesora cu e ta un number falso. Tur esakinan ta ilegal y esaki ya e supervision y control ta den man di cuerpo di polis. Pa loke ta trata e cifranan, mi por wak un rato kico ta e compliance cu nos a habri cune na aña na januari akinan. Nos por mira cu 90% aña pasa, dus e belasting di aña 2025, 90% a cumpli. Nos a verwacht esey tambe, pasobra tabatin cambio di plachi di number. 9% no a cumpli. Di 9% aki, 4% a paga solamente e impuesto di mitar di aña y 5% no a paga nada mes di 2025. E 5% aki ta un total di 5.299 number cu nos no tin pago registra riba nan. Esey ta significa cu e 5.000, ban bisa, afgerond 5.300 number no a ricibi nan plachi tampoco.